Assalamu alaikum kurmetti körermen. Menin 93% adam jazılmay karaydı eken. Awol dostlar. Men. Bulay aytkanda renjiyim dostlar. Kazak meni eşkim koldamaydı dostlar. Osu videonun astında sizler tugis tural videolar taba alasızdır. Al menin 93% adam karama bul kadimgi abidin dostlar. Kani dostlar. Podpisatsızdan bir gana basıp like basıp koysaŋızlar men katty quwanam. Tak. Tugiste öte keremet funkciya bar. Ya. Ол дегеніміз компаниямен байланысу. Қараңыздар. Сіздер компанияны мен айттым ғой, қалай іздеу керек екенін. Компанияны болсын, кез келген организацияны болсын. Так, мысалы, сіз бір жерге компанияға барыңыз келеді. Ол дейтін салон красоты болсын, парикмахер болсын, я кез келген. Так, мен өзім ойыма не іздеу керек екенін келмейді. Так, мысалы, көрейік, Сайран деймін. Я автовокзал Сайран, международный автовокзал, международный шынында мына жерде бармайтын жердің бәріне береді. Так. Сіз қараңыз, байланысатын неше түрлі бар. Справочный бар. Сіз онлайн сөйлесе аласыз, яғни ешкімге нетпей, ешқандай социальный сетке ауыспай, тугистің өзінің ішіне сөйлесу болады. Яғни мынандай барлық компанияда бола бермейді, бірақ көп компанияларда бар. Сайран.кз сайты да өте керемет. Қараңыз, сіз почтасына жаза аласыз. Так. Так, қараңыз, сенде. Так. Задать вопрос компания деген көріп отырсыздар ма? Соның үстіне басым. Болды, көрдіңіздер, керемет е. Редко отвечает дейді, я өкініштісі. Я реклама болмайды дейді, коммерческий предложение. Ол почтасы бар ғой, дұрыс. Дұрыс, ол коммерческий предложение. Так, здравствуйте. Можно ли? А, не сразу кое-ин. Ой, мы гимните на зеле. Есть ли автобус, например, в Ташкенте? Я бұл сайранға мен таң қалам, бармайтын жерге бәрі жерге барады. Көрейік. Бұл жерде біз енді жауабын күтпейміз, жай ғана мен сіздерге қалай компаниялармен байланысу керек екенін көріп отырмын. Ответ етіп қойшы сағат. Так, позже дейді. Соған қарап жауап береді, бірақ редко отвечает дейді. Ал быстро отвечает дегенде бар ма екен? Так. Алтын Орда дейді. Ну, похоже, сөздер. Гранд Парк дейді. Так, отзыв дейді. Отзыв. Компания бір жасы өзі жауап береді. Е, соңғы халқы риза емес Сайранға. Так. Нелер бар? Так. Осында жерде ойыма келмейді ештемесін айтсам. Вокзал Алматы 2. Задай. Мына жерде жоқ. Көрдіңіз бе? Мына жерде болды. Мына жерде жоқ. Горячая линия дейді. Былай ішіне сөйлескіміз келеді көбіне. Мына жерде 105. Звондаған дұрыс деп ойлаймын жазғаны. Жоқ, керісінше қателесем, керісінше ол жазып сөйлеген жақсы көремін мен. Сіздер қалай? Мен звондап, ондай жақтырмаймын, мен жазып сөйлескен жақсы көремін сондай. Иә, өз олардың да уақытын алмайсың, өзіңді де күтіп нервіланбайсың, бір жазасың болды. Сонда өзіңнен не келіп тұрды, мен жазыппын деп. Сол керемет емес пе? Так. Задание. Мына жауап бермейді келесі. Так, мегаға сұрақ қоюға болады екен, керемет е. Тугистен шықпай ақ. Бір қойдыңыздар болды. Ұмытып кеттіңіздер деп айтпаймын енді. Зато сіз оларды көтермесе ашуланбайсыз ғой бағанағыдай. Здравствуйте деймін. Біз қазақша жазу керек қой достар, кешіріп қоясыздар ма? Здравствуйте. Так, не айтамын? Даже мегаға не сұрақ қоятынын білмеймін, ішінен бәрін білемін де мен мегада. Так, не айтамын? Здравствуйте. До скольки работаете здесь? Мы же азотром сало. Насчет вакансий дим?
Мен так үш компания жаздым жауап, я. Әрине. Здравствуйте, я. Услышал жауап бер, ответить позже дейді. Редко отвечает дейді, соған қарағанда. Жо, мұнда отзывтар күшті отвечать дейді. Здание 220. Так, сіздер енді білесіздер, компанияға қалай жазу керек екен. Біліп жүрмін, жазыламыз, лайк басамыз, өтініш. Осы видеоның астында айтпа, туристік туралы видеолар бар, қарап шығыңыздар.